Пиділчі нокіон. Пиділчі сюрдас гошлоє виле на шуїз. Та гощури тонутук яра. Собіре сюрдас котрет на шуїз. Та котрет пушки тон кулеки ліни. Багатишкот соявими штани гошвилти гіне ен. Щіл толку скізно гоши шиз. Кіон селис котрет пушкин. Кежіт на зор ляпджіти зисоє. Нож со інтиштис ез вирджі. То детек, вайна гоже соку. Кукесо авел ніловилин.